Wrong Troy. Hei, Troy! Head Halloweeni! Mulle meeldib su kostüüm! Hei, beebiautod! Miks teil lõbus pole? Oi, ei! Kas külas pole mitte kuskil kommi? Sul on õigus, Troy! Me peame lattu minema ja otsima uue sõiduki, mis saab beebiautodele kommi tuua ja Halloweeni päästa. Püsige paigal, me tuleme tagasi! Olgu! Kohtume oma uusima sõbraga! Troy! Milline sõiduk saab beebiautode Halloweeni päästa? Traktor, kiirabi, kommiauto, hea idee! Kommiauto on just see, mida me vajame. Siit ta tuleb! Viime selle kommiauto tagasi mänguväljakule! Vaeme algul kauba maha! Vau! See on peaaegu valmis! Hei, kommiauto! Mis su nimi on? Carrie? Tere tulemast autolinna! Carrie, meil on sulle tähtis töö! Praegu on Halloween ja autolinnas pole kommi. Kas sa saaksid mõned viia beebiautodele? Hästi! Päästame Halloweeni! Beebiautod, kohtuge meie uue sõbraga, Carrie'ga! Ta on kommiauto! Tahate näha, mis ta teha oskab? See on hämmastav, Carrie! Hei, kuidas teil läheb? Carrie! Täiskasvanud on kurvad, et nad ei saa Halloweenist osa võtta. Mis oleks, kui me viis ka neile komme? Hästi! See on tore! Meil on nüüd küllalt komme! Suur aitäh sulle, Carrie! Ilusat Halloweeni! Näeme järgmine kord! Wrong Troy! Wow, sõbrad! Näete suurepärased välja. Aga miks?
te tähistate surnute päeva? Kas me saame koos teiega tulla? Vahe! Pinjata! Tom, kas sa tahaksid minna? Oi ei! Sõbrad, mis me tegema peaksime? Troy! Pinjata põleb! Kas sa saaksid minna tagasi lattu ja leida sõiduki, mis aitaks? Teddy, tule ruttu! Troy ja tema sõbrad vajavad sinu abi! Tulekahjum on puhkenud! Kas sa saad aidata Troyl seda välja panna? Sa saad? Tuletõrje auto? Ei. Hea idee! Kiirusta, Troy! Hei sina! Mis su nimi on? Frank? Meil on siin väike probleem. Kas sa saaksid aidata? Hästi tehtud, sõbrad, te päästsite päeva! Ma arvan, et on nüüd aeg tagasi lattu minna! Mis mureks, sõbrad? Te olete kurvad, sest kõik pinjatas olevad kommid on rikutud. Vaadake, sõbrad! Kärri on siin! Tal on kõigile kommi! Hea tööd, Troy!
varsti näeme!